Kuv pom nqho no, poom whisky no yog kuv yuav los ntxuav qaib na. Whisky, ok. Poom no yog ib poom ntxuav qaib zoo kawg nkaus li os, nws tseem zoo tshaj cov beer uas kuv ntxuav na. Poom no mas koj muab qhov nqaij muas, nqaij npua, nqaij nyuj na yom, koj muab hlais ib tej daim, koj muab rau cawv no na, mas qhov nqaij nyuj ntawd xam maj siav tau na. Ok, poom no mas kuv yuav los ntxuav qaib kom uas tus qaib nws lub plhu tuab tuab na, nqaij tawv tawv thiab kom txhob muaj cab los nyob rau tus qaib cov plaub na. Txhob muaj cov uas, cov me nyuam, peb hais cov me nyuam pwb xwm, cov me nyuam kab liab liab no na yom. Cov lub caij ntuj no no ces cov kab no nkaum rau txhua qhov li os. Caij ntuj so ces cov qaib na, cov kab no los nyob rau tus qaib cov plaub lauj, ntawm lub pob tw lauj no yom. Ces qhov tshuaj no rau whisky no yog ib yam zoo kawg nkaus. Ok, poom no tsis pheej yog, poom no kim kawg. Yuav los ntxuav qaib, ntxuav cov qaib tseem ceeb xwb os, yuav cov qaib uas yuav keej keej, cov qaib keej keej yuav tu ntaus na yom. Ces muab ntxuav tus qaib lub taub hau kom tus qaib txhob muaj nyaj, tus qaib nws txhob mob khib kaj, 40% alcohol na. Nej ntxuav mas nej tus qaib mas lub ntsej muag liab ploog xwb thiab nws tsis muaj khib kaj li os. Ua rau tus qaib nws tsis muaj khib kaj, tus qaib zoo thiab daim tawv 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 thiab daim tawv liab, qaib liab ploog xwb na. Es kuv muab qhia rau peb cov phooj ywg ib tsoom nyiam nyiam qaib nyob rau sab ntuj tom ko, nej paub siv los haj yam zoo. Yog nej tsis paub siv los tsis ua li cas na, siv ntxuav dej xwb los yeej tau. Ntawm kuv ces kuv siv tej whisky no tej cawv los ntxuav cov qaib xwb. Cov qaib twb tsis muaj phaj nyaj, twb tsis mob khib kaj tom kuv cov qaib lub plhu. Es qhia rau ib tsoom phooj ywg nyiam nyiam qaib kom nej cov paub los haj yam zoo, tsis paub los ho sim sim saib koj puas nyiam na. Li ntawd na cov phooj ywg hmov thiab tshua nyob sab ntuj tom ko uas peb cov phooj ywg nyiam nyiam qaib. Ok, ces tej no ces kim kim na, yuav tau los ces siv rau tus qaib tseem ceeb xwb. Ok, thaum peb beer peb haus los yog koj tsis haus lawm los koj coj ntxuav qaib xwb na. Kuv twb ua ob peb daim clip, ob daim clip hais txog ntxuav qaib ces yuav tsum muab cov beer ntxuav na yom. Ok, ces whisky tseem zoo tshaj plaws na, tseem zoo tshaj li uas cov cawv thiab, cov beer thiab na. Ok, es qhia li no rau peb cov phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua uas nyiam nyiam qaib nyob sab ntuj tom ko. Ok, yog koj yog ib tug nyiam nyiam haus cawv no los txhob haus cawv, koj tsis coj yus cov qaib no mus ntxuav, cov cawv no mus ntxuav koj cov qaib yog tias koj yuav qaib sib ncaws na. Li ntawd na. Ok, li ntawd cov phooj ywg hmov thiab tshua nyob zoo peb sawv daws, peb sib ntsib rau lwm lub sij hawm. Cov phooj ywg nyiam qaib thiab cov tsis nyiam los it's ok tib si na. Li ntawd peb sib ntsib dua, bye bye, bye.